Cymru, gwlad y gân, a dawns, a miwsig, a gwisg lliwgar, ac wrth gwrs, yr hen iaith ei hun. Dwy ganrif yn ôl, roedd pobl bwerus am gael gwared o hyn i gyd. Ac roedden nhw'n debyg o lwyddo. Ond am bobl eraill oedd yn gweithio i gadw traddodiad y werin yn fyw. Ac un ddynes arbennig yn eu plith. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi Pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydi'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni? Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni? Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydi ecsblorio ein hanes ni yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. Mae babi'n cael ei geni ger y Fenni. Babi bydd yn helpu achub ein traddodiadaeth. Augusta Warrington oedd ei henw, Augusta Hall ar ôl priodi. Da ni'n nabod hi fel Lady Llanover. Roedd yn gyfnod digon llwm i'r Cymry. Roedd y Gymraeg yn dal y bobl yn ôl, medde rai, ac eraill yn meddwl bod hwyl y sbri a dawnsio ac alcohol yn groes i ewyllys Duw. A bod yn onest, roedd Lady Llanover yn dipyn o Puritan ei hun, yn cau pob tafarn ar ei stad, ond roedd hi'n dwli ar sŵn y delyn a gwisg y werin. Ac roedd hi'n caru yr iaith Gymraeg. Roedd Lady Llanover yn helpu lawnsio Y Gymraes, y cylchgrawn cyntaf erioed i ferched Cymru. Roedd hi'n peintio a chofnodi gwisg Gymreig mewn gwahanol styles o gwmpas y wlad. Diddordeb Augusta, medden nhw, sy'n gyfrifol am adfer y delyn deir-res fel symbol o Gymru. Mewn Eisteddfod Bwythig yn Nghaerdydd yn 1834, mae Lady Llanover yn ennill y wobr gyntaf. Teitl y traethawd, The Advantages Resulting from the Preservation of the Welsh Language and National Costumes of Wales. Ie, yn Saesneg oedd hi'n sgwennu. A bod yn onest, er iddi fod yn ffrind i feirdd ac awduron Gymraeg. And like me, oedd hi'n dysgu Cymraeg, ond she didn't have the app Say Something in Welsh to help. Ond roedd ei dadl dros yr iaith a gwisg a miwsig y werin yn bwysig. Doedd y pethau yma ddim yn ffasiynol, ac i gael lady gydag arian a thir a statws o'i plaid, wel, roedd hynny'n gneud gwahaniaeth, gwahaniaeth mawr. Pob tro 'da ni'n clywed y delyn a gweld merched yn eu gwisg Gymraeg ac yn trio dawnsio Reel Llanofer. A siarad Cymraeg. Mae'n werth cofio geni'r babi bach Augusta Waddington. Hebddi hi, yn debyg iawn, fyddai traddodiad Cymru ddim cystal.